Hancur jamaq. Apa nerekin ini? Bolong tembok nu. Oh. Banyak tembok nongan ini. Allahu Akbar. Pas tuh nong. Leq Sembalun tuh. Bumbung, leq lawang. Oh. Ya Allah, gempa baru nih. Ini nih. Ndeq, perawat itu keluar aja di sini, dia mau ngerawat. Kalau ngerawat di sini aja. Kalau dalam pakai helm aja. Iya. Ada yang pakai helm. Kena siapa ini? Tembok. Ini yuk kita undame ya. No, kalengan no. Dendeq lengan anu ya, ya peta tutup ya nih nih. Beli no tekelatang ya, pok tini dama pasang uang terpal di kumbe. Nini. Pada sana nih. Terpal, oke. Ini. Nih, sereng due nono, sereng due nono, no. Malaysia ni wah kita bro. Mati, Pak. Mati. Oh, mati kan nono. Pada biasa tahun ini. Ada yang penginapan. Oh. Mati. Di lapangan. Di lapangan. Ya, kulana anu ini nih. Dendeq wan dot ini, anu, peteq ya berani masuk balik. Malek dot. Nanti kita pindahin di sini. Nah, kan lebih terop, pindah di sini aja. Anu, lebih sini tuh. Dengan sajang doang. Lu bener bangke, lu bener ngelap, terus lapor gitu. Iya, cuma tuh, ini buar, ini. Ini bener bangke, ini lari, ini gitu. Tuh, ada nganu ya, ini, ndak? Pindahin, pindahin dia, awas, awas. Ngerekan, ngerekan, ngerekan. Awas, awas, Pak. Telak, iya, Kak. Telak, telak dulu. Kak, enggak sih, dulu.